IFM News. IFM News. Live report. Nagsagabat ti pa nakadumdunor iti na dumaapaset ti bagi dagiti sa magmamano nga individual kalpasan nga napasama ka aksidente agarop alas 7:50 iti rabi iti Enero 12. 2026 iti paset iti National Road sa kupen iti Barangay Kadakad, Burgos, Ilocos Sur. Nainaig da ito nga aksidente iti may nga single motor amin neho iti agtawin in Mapulo Ket Siam. Naasawahan ken residente iti Barangay Mapanit, Burgos, Ilocos Sur ken kurong-kurong amin neho iti agtawin sa Mapulo Ket Pito nga babae a residente iti Ili ti Santa Maria. Kaduan na nakalugan iti agtawen sa Pulo ket Indema babae a residente met iti Burgos, Ilocos Sur. Basar ti investigasyon nagiti kami iti Burgos Municipal Police Station ti nasao nga single motor ti agturturong iti amyanan a direksyon kabayatan na nga masabat na met iti kurong-kurong nga manipod iti bangir a direksyon ket edinta nakadanan dagitoy iti nakapasamakan ti aksidente iti single motor iti nangliklik ti may nga paset nga likaong iti parte iti kalsada ket ditameten nga nadungpar iti masabat na nga kurong-kurong. Kas resulta digiti dua nagmaneho karaman iti nakalugan iti kurong-kurong ket nagsagaba iti panakasugsugat ken naipan dayto iti Ilocos Sur District Hospital Narbacan para iti panakaagas da. Damag Regional para iti IFM News Idol Shanti Papi Tata Karamen.